Nyob zoo, ntawm no peb sib coj los mloog ib txoj neej neeg. Txoj neej neeg ntawm no hais tias poj ntxoog nyiag wb cov txhuv. Txoj neej neeg ntawm no tuaj ntawm ib tug brother nyob hauv Amelikas teb no tuaj, nws hais tias no nws nyob pem teb xwb es nyob lub tsev tsis yog li pem teb kiag tab sis lub tsev nws nyob nrug deb deb cov tib neeg es poj ntxoog nyiag wb cov txhuv. Yog li ntawm no peb sib cog los mloog txoj neej neeg uas poj ntxoog nyiag wb cov txhuv no seb ua cas poj ntxoog yuav tub sab luag thiab. Tus me nus no hais tias tau ob peb lub xyoos dhau los no ces kuv niam thiab kuv txiv peb coob coob tas zog ces no kuv tus niam tij thiab tus tij laug nkawd muaj ob peb tug me nyuam nkawd txawm tawm tsev lawm, nkawd txawm pais nyob nkawd lawm. Ho ib tug niam tij thiab ib tug tij laug ces nkawd txawm khiav mus nyob txawv nroog lawm. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm muaj ib tug phooj ywg lub tsev ces hais tias lub tsev ntawm no muaj teb ntau ntau ncig tsev, yog hais tias kuv niam pheej nyiam nyiam ua teb no ces kom peb mus nyob lub tsev ntawm no, lub caij summer ces kuv niam thiaj tau ua teb ncig tsev na. Ces kuv niam txawm coj peb mus nyob lub tsev ntawm no. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm coj peb mus nyob lub tsev ntawm no ces tsis muaj hmoo thiab. Kuv txiv txawm ua ua hluas tas zog ces kuv txiv cia muab kuv niam peb pov tseg lawm. Ces kuv txiv txawm khiav mus nrog ib tug niam nkauj nrab nyob lawm. Kuv txiv khiav mus nrog ib tug niam nkauj nrab nyob lawm ces thaum no kuv niam thiab kuv ob tug muam nkawd mus hauj lwm tag lawm ces tshuav kuv thiab kuv tus brother yau wb nyob tsev. Ces nim no ua li cas txawm ua twb tsis muaj neeg nyob tsev lawm cas thaum wb mus kawm ntawv los txog ces twb tsis muaj dab tsi li. Ces lub caij ntawm no yog lub caij summer ces wb tseem mus de dib ntawm kuv niam cov teb lawm cas wb de dib los txog ua cas pom wb cov txhuv txeej txeej taug kev tom uas lub hoob noj mov los rau ntawm lub hoob nyob tawm rau nraum zoov lawm, kuj txeej txeej rau wb cov khau thiab. Ces kuv txawm hais rau kuv tus brother yau hais tias, tsis yog koj noj txhuv los ua cas? Peb twb tseem muaj mov ne, txhob noj txhuv nyoos me no. Kuv tus brother yau mas nws tseem me me. Ces kuv tus brother yau tsis paub ces nws hais tias, es tij laug, txhuv yog dab tsi na? No ces kuv txawm hais tias txhuv ces yog cov ua mov noj los mas. No xwb ces wb tseem muab cov dib coj los phua ces wb tseem los noj dib wb los nyob ntev ntev ces kuv niam thiab kuv ob tug muam mam li lawb hauj lwm los. Ces wb qhia kuv niam hais tias ntshe muaj tib neeg tuaj nyiag peb cov txhuv pob, ua cas ua txeej li no pais rau nraum zoov lawm. No ces kuv niam hais tias tej zaum yog kuv tus brother me no nws tsis paub es nws kov xwb. No ces wb kuj tsis ntshai thiab, ces wb kav liam. Ces muaj ib hnub wb mus kawm ntawv los txog ces ntuj txawm los ib qho nag ces wb txawm los pw ces kuv tus brother yau tsaug zog lawm ces tshuav kuv, kuv twb tsis tau tsaug zog, kuv tseem tua tua kuv lub nkees ntawm tes na. Kuv pom ib tug nws me me aiv li kuv tus brother nws los yawm wb cov txhuv mus rau hauv tus taw ntaiv lawm. Nqa lub khob los yawm peb cov txhuv tom lub rooj mus rau hauv tus taw ntaiv lawm ces kuv xav hais tias ntshe yog kuv tus brother yau ntawm no nws twb sawv mus nyiag txhuv los cas no ces kuv sawv mus caum tus ntawd na has cas kuv tus brother tseem pw thiab. Ces ua rau kuv ntshai, ua rau kuv ntshai ntshai tas zog ces kuv sawv los muab kuv tus brother ntawm no tsa ces wb mus nyob nraum zoov nraum peb lub, nim no lub nkoj na, lub npauj es no peb mus nram hav dej. Wb mus nyob nraud, wb mus nyob nyob nraud kuv niam thiab kuv ob tug muam los ces peb mam los hauv tsev ces kuv thiaj hais rau kuv niam hais tias peb tsis tau luag los tsev lawm, vim hais tias pom ib tug me nyuam me me ib yam li kuv tus brother ntawm no nws pheej los yawm wb cov txhuv mus ua si no. Ces tsis paub hais tias kuv niam lawv puas pom dab tsi thiab. Tab sis tsis ntev ntawd ces kuv niam nkawd txawm hais tias yog li ces lub tsev ntawm no yog tus phooj ywg lub xwb tsis muaj contract dab tsi ces cia li hais tias peb tau tsev tshiab lawm es peb khiav no xwb ces zaum no kuv niam peb thiaj li muab lub tsev ntawm no tso tseg ces kuv niam peb thiaj li khiav los nyob rau tom nroog no lawm. Cas kuv niam peb twb los xauj lub tsev tom nroog no nyob ces thaum kuv pw, kuv pheej hnov dab tsi los cheb cheb kuv lub ntsej muag, zoo nkaus nqa ib co nroj coj los cheb cheb kuv lub ntsej muag. Ces cas kuv pheej mob mob ces kuv niam pais hais kom lawv saib ces lawv hais tias muaj ib tug tib neeg nws pheej xav xav thab kuv. Yog ib hnub twg kuv yuav poj niam lawm mas tus no thiaj tsis thab kuv lawm no mas kuv ntshai ntshai kawg. Ces kuv niam kuj mus kom lawv saib thiab kuv niam nkawd ua ib qho neeb rau kuv ces kuj tsis pom nws los cheb kuv lub ntsej muag lawm tab sis kuv yeej tsis tau luag kiag, kuv twb yog ib tug me tub hluas nraug lawm los kuv yeej tseem ntshai qees, kuv caij tsheb mas kuv yeej tsis tau luag xav txog ib qho dab tsi li. Nyob muaj ib ntus ntawm no cas thaum kuv pw sawv los cas kuv mus rau kuv cov khau, peb sawv daws hle khau ua ke rau hauv. Cas pheej muaj ib tug es nws rov qab muab cov txhuv tsuab mus ntim ntim rau kuv cov khau dua. Ces kuv txawm hais qhia kuv niam hais tias, ua cas niam tij nkawd twb tsis xa me nyuam tuaj es leej twg pheej tsuab tsuab txhuv cia hauv kuv cov khau tiag no ces kuv niam thiaj li hais rau kuv hais tias kom txhob ntshai, kuv niam mam li rov qab kom lawv ua neeb rau kuv. Yog thaum twg es tus no tsuab tsuab txhuv cia hauv kuv cov khau mas kuv kho kho siab tas zog, kuv tsav tsheb tawm plaws mus txoj kev twg mas kuv xav quaj xwb. No mas kuv tsis tau luag kiag li, muab tus ntawm no tsuab tsuab txhuv rau kuv cov khau ces kuv niam nkawd twb ua neeb rau kuv tag ces twb tsis tsuab lawm. Tab sis tau ib ntus tsis ntev tag los no ces txawm yuav txog Christmas ces kuv tseem rov qab seev tau ib los tias, ab, cas twb yuav txog Christmas tsis muaj neeg yuav ib qho khoom Christmas rau kuv li no ces, cas kuv pw ib hmos sawv los na has, txawm muaj ib qho khoom Christmas es nws me me aiv muab ntim lub npov me me aiv coj los cia rau tom uas nim no kuv lub rooj uas kuv lub dresser na. Ces kuv muab qhib na has nws tsis muaj khoom nyob hauv, muaj lub npoj qhuav xwb. Twb tsis muaj neeg los hauv kuv lub hoob ua cas ho muaj tau lub npoj ntawm no nyob hauv kuv lub hoob. Ces nim no kuv mus rau khau na rov qab tsuab tau ib co txhuv cia hauv kuv txhais khau dua thiab. Yog li ntawm no ces kuv rov qab ntshai tus ntawm no dua. Kuv thiaj rov qab hais rau kuv niam hais tias, hais rau kuv txiv saib kuv txiv puas nim no tuaj ua ib qho dab tsi rau kuv ua cas tus ntawm no pheej yuav tsuab txhuv rau kuv cov khau tag npaum li no. No ces kuv tseem hais li no rau kuv niam xwb cas kuv los pw ua cas txawm siv los hais rau kuv hais tias, koj na txhob phem phem me, kuv tsuas ua si xwb na, nws nyob ntawm kuv txoj kev na es kuv thiaj li ua ib qho poob hauv xwb na. Tsam hais li no rau kuv thiab mas kuv ntshai ntshai tus ntawm no tas zog xyov yog ua li cas es tus ntawm no nws pheej yuav los tsuab txhuv cia hauv kuv cov khau ua luaj li. Es teb chaws Amelikas ntawm no lawv muaj cov tib neeg es nyob li no thiab los ua cas tsuab tsuab txhuv cia hauv kuv cov khau es kuv tsis tau mus noog kuv niam saib kuv niam cov txhuv puas txawj tag thiab puas pom txawv li cas ua cas pheej yuav tsuab txhuv cia hauv kuv cov khau tag npaum no. Kuv niam thiaj li mus hu lawv tuaj ua neeb rau kuv mas lawv hais tias, nws hais tias nws tsuas los nqa txhuv xwb tab sis nim no nej cov khau pheej thaiv thaiv nws kev es nws thiaj li nqa tsis tau nws thiaj ua txeej txeej rau ntawd xwb no. Yog li ntawm no lawv ua neeb lawv hais tias cia seb nws puas tsum, yog nws tsis tsum nws pheej nqa nqa txhuv li no mas ntshe peb yuav tau ua phem rau nws no mas kuv ntshai ntshai tus ntawm no kawg. Niaj hnub tam sim no kuj tsis pom los nqa txhuv lawm tab sis tej thaum yus kuj tseem npau suav hais tias nws pheej los nqa txhuv thiab nws pheej los hais ub hais no rau yus. Los thaum twg mas los nrog yus cav ncauj thiab pheej xuas ntiv tes laum yus li cov me nyuam yaus es lawv pheej los nrog yus sib thab sib laum no mas kuv ntshai tus ntawm no kawg. Yog kuv lub tsev kiag los yog kuv tus brother thiab kuv niam nkawd tsis nyob lawm ces kuv yeem tsis pw hauv tsev na. Tsiv txog lub tsev twg los niag ntawm no nws yeej los, peb twb tsiv ob peb lub tsev lawm tsis yog tim kuv lub tsev. Yog li ntawm no tus brother no sab lus hais xaus li no xwb, yog leej twg ho muaj ib qho zoo li no, nej yuav tsum tau zam kev rau lawv thiab txhob ua phem rau lawv. mus thov cov neeg uas lawv txawj ua neeb los seb yus yuav mus tshawj tej no coj los khiav kom dim ntawm nws xwb, tsis paub yuav ua li cas rau nws. Yog li ntawm no, peb sib cog mloog txoj no xaus li no xwb, cia siab hais tias lwm zaus muaj lwm txoj lawv yuav qhia tuaj rau peb mloog dua thiab. Sawv daws nyob zoo.